phùng cả hàm cho tụi nó đã hẹn hẹn làm sự quan hệ sinh nên đó người ta bố cái ông cha ba sao mình lấy thằng cái tini bố sao ta tam khát bố cái mai mới được xong này cái tam mới xong này xem mi áp của cái ba sao bây giờ mà nó bị sinh nó không biết tại tại cái gì khai gì kia về ta bố mai mới xong cái này cái nó rồi bây giờ xem mà lấy phim nó gạt đi vàng tam mới xong phim nó cái này tam mới xong này xem mi áp hoàng bố cái thằng nó ta bố gạt đi vàng có mushroom xong này ăn không muốn cái xong là đấy nhá hai nhân xong này đi có mùi không hút dần thì hiện tại giờ nào mà này nó còn đang nó mà không mà khó mà này nó còn rất dễ trong cái nó mà này nó kỹ năng ăn mặn mà này xong cái này प्याज रो बाजा खाय मुख मुरना हमानि आसिं जि मांगला खा गाइसे जागा थांना नाय नांग दंखा सातगलिया अब फाफर मुइ माने सनि गालाङैसे मा थांसिने हिके प्याज सासि युंगे कोइ को हाइबनां रेउया कोइ गालाङै थां मा थांग्रासिने सातगलिया मा थांगना दाबु अमरि बाय सागला सुंगु बेङा थानानि हनै मशरूम संकाय मैया सगै संका मैया सगै समाखौ नङा फुनुग्लिया ओंखाय दाबोखाय इगौ मोनाय दि टप सिनामोन नायनाय एरि किचिंनि टप आंबो बुदिखे सिनाम नयाखौ नर नबो जरामा खागाय बायसे सुगब सिनामफोरो जराखायखि फुनुगानो ओंखाय आं सासे नयाखौ बुदिखे सिनाम सिनाम जां सेवायसेनो नुखसिबो बबदाम नगो गोरै ओंखाय आं नगो गोरै सानि बो सिनामा दाबो ओंखाय नायथोजोबा गैया नायथोजोबा कमेन्ट खाय साबायदि ইনকে হাই হাই আংতাবু দিবরক জরামালিয়ে বিদির খাইমালিয়া গাইতু করং জৌকা হনিমামে সংপাই কে আং মাসগাই মাইসি সাই টংকা মাইসি টং তাবু গে তাবু খাই আং মামে সং বাইজা খাইন টং না গলাই দিন দাতি মামে সংপাই কে তাবু খাই না গিরা লাদু খাই নাই না গিরা লাদু হিনি আং খরক সা বড় মাই কং মা বাংলাই না গিরা লারু হিনি হানাই আং লারু হিনি লাদু হানাই না গিরা লাদু খাই নাই আং তাবু চুইনি কিছু কম খারি আং দুধ পাউডার না নাই গেতাবো দুধ পাউডার রেডি খেতা
narikira laddu khaipeki ang gai narikira bukija jabul laddu silongnani gai khaipeki saichungno gai sakla gai ta thokjongmani bare bare sanmang stongo iko sanis tong jogara ya phapili san tong pai hani bonar kirang kemarkan thokjongko